Very nuts. O le a la sau, o le sau mea i gā e faatei ai le atunuu, leva manao mai le atunuu ia oe sole. Leo. Leva ona toe Oi, vaai. tali. Si, ko faalavelave tele a sole. Lei, o le vaai. Tele o tagata fai mai po o le a le mea ua leva ona toe manao mai le atunuu i nisi video. A le a la sau sau mea i gā o lo fia vaai le atunuu sole. Ia le mea muamua e momoli atu le faafetai ma le faamalo i le onosai ma le lavapapale ia nisi foi o mafuaaga ua ala ai ona tuai le o atu o tatou faamatalaga po o le malie ia ua tuatuagia foi le au uso. Ia e i ai le vaitau lenei ua mimita Samoa i le vaitau o le Kerisimasi, ioe, le soifua mai o le Mesia po o lo tatou Faaola. Ia o le poka la, e faatatau i le taimi la lenei mo aso fiafia. Ia tele matua e i ai latou fanau laiti, feoloolo, feoloolo atu ma le au matutua. E tasi lava la le mea e manao i ai tama matutua. E mo e manaomia se uila, oh. Uila la. Ia, a o le mea la na tupu. E i ai la le tamaitiiti e igoa ia Sema. Sema e igoa le tamaitiiti, io. Ma whakau e lana tiga le mea alofa fou a toeaina, so ka kuso, ma le tapa ka le uila. Te le uila. So, pa tonu a le uila. A ka mea ki te le lo ke ke, e ua lima tausaga se mea E. Alu la ka mala aso muamua. La ko le toeaina ke ke, ua iloa ke ke. Ku i luga o aua le uila e, aveese ia le Lea. Nofoa se tulou ua. Alu ka malo, mom, mom. E. Ua i ai lau kiekie, ua i ai lau kiekie. Sorry. A la e kau la nga le pōkogu ai e emoemo i moli ka. E. A le pōkogu a la nga e ave la le uila le kumalo e seu i kai lau mai mua. E. Ua E. Sofia ka kawhenga le kiki lo kulanga o uila. E. Sorry. Alu le kumalo sau, alu sau. Mam, mam, kua masau a lou kiekie uila, kua masau a lou kiekie uila, sorry. Pakipaki mai ana tiga la e vele ia le palaau si tiga. Ko o le aso pe o le o kaeao Kerisimasi. A o le po la nei le la show o le toeaina i luma o le latou nuu a. Sorry. Ia, e le i lilo foi le tina ia i le faamoemoe a lana tama e la alu atu ai aua la le kokoga o le Kerisimasi. Ia, ua Ku uma le nuu e maimoa ma silasila i le faamoemoe la sa lako kama le seo i kai sorry. Aue! Alu loa ma le toeaina, ku mai luga le ega. Ae sau loa kama, sau loa ma le tamaloa. Sau a le uila kwa sau, sau a. Ae pau a le mea lana tiga la e fai, na Tatalo. nei ia tatalo. Ia manuia faiva loa faaloa sau mai toga lako nuu. Sorry. Nga le Aue! Nga le ifo le mea o le sa onga ave ese lo ma lima le toeaina. Ma le faasaga lo pe le kamalo. E, whai maka. Pam, pam, ua le, ua le inga lima, ua le Sorry. Alu, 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 ala kamalo, au, so, paki, paki, ko yof, le ngua, le pape, le toeaina, le ke, sorry. A le faasaga, ke nang kupu, piki whakala, pisi, mai. Aue! Ka sa kala sau al ko inga tum. Ka faasaga pe rang marang kinga. Ma ma mo le nyau ni fo. Ia se fautuaga mo le ngā puka ia. Faaeteete lelei ma ai lou saogalemu. Whai sau solo. Ia manuia le Kerisimasi. Samoa le Mesia o le a whanau. I le po e tu tuatasi. O lagona le faatauvaa ona o timuga ma lologa. Peitai, sulufai tagata, ae vaai i nai mea ola. Aua e le faasaga i sisifo lou matatamatau po o lou agavale. E le gata i lea o le vaivai, ua taupunatia ai ma taavale. Ae faafetai le Mesia, o le tupu na valoia. Le silasila o le atunuu e matamata i moli emoemo. E, ua galo ia te au le igoa o le igoa o le semo. Semo. Aue! Ua tatou faatasia lenei itula i o e vaivaiga featama fatua maua se avanoa. Pai la laku le video. Lea la o aku mea, e leai ma se mea koe laku koe ku. Sau. Whai maka. Ai a fai e laku le mea whare kong ka kong. Corona. Ua mala a koe le mea o ku. Whamawai.